जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन one last fight तो करके रहेगा। Chini ha, chini sason, chini ha, chini sason, chini ha, chini sason. Tini bwskangni election o twi panda narwkjakha, pandani twiphangno paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. O panda o teibo manjak phaikha TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, teibo oro o TWF ni secretary tei parent party ni borom gwnang RT Jamatia, teibo oro o chini central ni member, teibo tongo oro o YTF ni working president borom gwnang Jiten Debbarma, teibo oro o hakchal sampani phai manjaknai jotono no ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Ao bwskangni 16 tarigo chini nirbachon wngnai. O nirbachono chwng obono bwkha ma raklainai. Chini Tipra Mothani mari hwnkhe chinno hwnkhe androso chinno. O anoros chinno o joto borokno koroya khainai doti doti khe thangwi phungni 7ta ni simi thangwi dotino vote rinani bagwi kobongmung narugo. Tini ang obo se sanani muchungo, tini bubagra ano oro chongwi rohoka prarthi hisabe. Ang sanani muchungo, ano nasigwi vote ta ridi, bubagrano nasigwi norok jotono vote ridi, karon hani bubagra tabuk chini baginai, chini kahamni baginai, chwngno phiyoknani baginai. O 2023 Bidhan Sabha nirbachon kha chini last fight. O last fight o jotono no kobongmung narugo. O bubagrani last fight o, o fight o chwng joyjukto wngnani hwnkha hwnkhe androso mari vote rinani nangnai. Bubagrani je last fight, o last fight wngkha bubagra obono sao chini phiyokjaknani bagwi, chini Greater Tipraland ni bagwi ekta kichu chini hamkrai tubui ri phainai hinwi je jaga bubagra sai tongmani jaga, chwng obono nasiknani naikhai chwng obono nugo. Chwngno agi teibo kok kaham kaham sawi nai, kok kaham kaham, demand kaham kaham sawi nai chwngno kok riwi thangkha. Phiyaba o kok kaisa phano nangya wngwi thango. O jatni bagwi kok sai thangmani, dophani bagwi kok sai thangmani, kha riwi sai thang phano, phiyaba abo karjokari wngya wngwi thango, o demand rok manya wngwi thango andolon khai phano. Phiyaba chwng tabuk sai mankha, bubagrani je uansukmani, bubagrani netrite chwng je dabi andolon khai thangmani, obo chwng kwtal khai sanmani bisingtwi boyos kom phano, phiyaba tabuk manani dike thangwi tongo. Sara Tripura rajyoni bororok jotono ao bubagra tongsakno chini dabi dawa manai, bubagra tongsakno chini chwng phiyokjak sinai hinwi nai jotono uansuk tongbaio. Ar tei kaisa kok hwnkha hwnkhe, thikno bubagra ano oro prarthi hinwi chongwi rohorkha, baksa hinmano, o boro local ya, bono siniya kho, bono nukya kho hinwi mano. Ang sanani muchungo norok buphani maya mankha, tabuk bwrwi wngwi prarthi wngwi phaikha, bumani maya mannai. Ang jototuk pare ang chesta khainai, bumani maya bahai khe ri, bumani maya ang riwi thangnai. Norok oro kunu sondeho ta khaidi, kunu doubt khainani kok kwrwi. Tamni hinmale ang o Mandaini manthai sokthaino ang kunu dino ani para o twlang thangwi manglak. Mandaini manthai sokthai, Mandaio no tongnai, Mandaio no tongnai, Mandaio no bili bonton wngnai. Ang Swapna Debbarma oro jiti thangphano, ang kuno dino ang bektigoto babe select khlai glak. Ang sibi siniya wngnai, sabno swkang rinani kwlai, sabno sab swkang manani kwlai, ang abo sini glak. Sini phano se ang o kamno khai glak. Tamni hinmale sabo bai kam khaina hinmale tini oro achukjak tongo chini TTAADC ni okra borok, TTAADC ni chairman, bo onek bosor o Mandaio naikol tongmani borok eba elakani borok baino ang salaiye akulaiye tai Jiten song tongo, Tony song, oro James song hai borok rok leaders rok bai, oro Tipra Mothani je block president tongo, oro Subudh song hai, tebo oro leaders tongo, chini TWF ni block president, secretary rok bai, borok baino ang achugwi akui, kormochari rok bai bo jukti buddhi nahar laiwi no achuk laiwi sabno rikhai hamno, sabno riya kha ham, taisa lewi rikhai chukno. Oborokno salai akulaino bili bonton khlai glak, extra babe ang kunu babe decision naha glak. Ano puito thani tai biswas khlai di. Tai bumani maya bahai khe ri, obo norok nai di, norok ano sujug ri di, ang nongni bagwi samung khainani bagwi nai, norok ano Bidhan Sabha o pathok di. Tai Greater Tipraland ni kok sanani bagwi norok ano pathok di hinwi nai, nong thani ang kobokmung narogo, norok jodi ano sujug rikha hwnkhe, ang nongni bagwi, o Mandaini bagwi samung tangnani bagwi, kaham khe samung tangnani bagwi ang chaitoknai. Tai oro jodi budget kom phaikha hwnkhe, teibo budget kwbang tunani bagwi nai, ang obobo dabi khainani bagwi ang chaitoknai, nongno oroni unnoto, unnoyonni bagwi. Tamni hinmale ang saimano, ADC elakao, ADC elakao hwnkhe no susito, lanchito, bonchito, obohelito jaga. Ei susito, lanchito, bonchito, obohelito jagao tamo swkang nang, obobo chwng salai akuino chwng ma rilainai. Tamni hinmale je jaga bubagra tongo, bubagrani adesh no palon ma khainai. Je jaga bubagra tongo, tabuk twrwk twrwk khaiwi chini borok rok tabuk twrwk twrwk agugwi tongo. Chwng ADC bo bubagrani bisingtwi no mankha. Chwng tabuk bo Bidhan Sabha o yapri baroknani thang tongo. Obo bubagrani chaitokmani bisingtwi no. Bubagra oro kebo oro wanjwi Tipra hinya, bubagra jottono no hamjago. আমি বলতে চাই, সংবিধান অনুসারে 2 এবং 3 ধারাতে আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড চাচ্ছি। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড এই অর্থ নয়, যারা বাঙালি ভাইরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডের ভিতরে আছে, তারাও গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডেই থাকবে। গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড যদি হয়ে যায়, তাদেরকে কোনোদিনও উচ্ছেদ করা হবে না, গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ডেই থাকবে। Bubagra abono sao, jara Bangali bairok, Bangali bairok ADC elaka bising phano khobjak wngwi tongthun, Greater Tipraland borok wanjwi rok tongkha hwnkhe borok bo bisingo jodi khobjak kha hwnkhe borok bo a bisingo no tongnai. Bubagrani wansukmani bisingtwi chwng nasik naikha hwnkhe nasigwi naidi, bubagra bomo hai khe prarthi riwi tong, bubagra bwtwi khai hamjagwi tong. Oro o ja dophano to hamjago no hamjago. Obo hwnkhe bidhan, obo hwnkhe songbidhan onusare 2 ebong 3 dhara obo chwng Greater Tipraland sano, alada rajyo sano. Ar bubagra omo hai kheno hamjago, bo hwnkhe raja, rajani hamjakmani tai kisa juda. Oro wanjwi Tipra hinya, wanjwino bo hamjago. Wanjwino hamjakmani bagwino, ar jara wanjwi bo rajano hamjago hwnwino oro TCF committee gothon khlaikha. O TCF no bo prarthi rikha, wanjwino bo prarthi rijak, ar jara Hindu Muslim hin tongnai rok, borok no bo prarthi rijak. Ar tebo oro wansukjaknani, kuthuk kai wansukjaknani hinkha hwnkhe bubagra bwrwi rokno emon khe sonman rio, buma bodol hwnwi sonman rio, ar buma rok emon khe bwsa kha tabuk bwrwi phan basa kha hwnwi je bubagra bukhuk bai samani, bukhuk bai bo sao, kam bo khlaio. Aboni bagwino o Bidhan Sabha nirbachono soi soi jona prarthi rikha bwrwi rokno, abo belai khe borom khaijaknani kok. Ar chwngbo ma wansuknai, chwng bwrwi rok, bwrwi rok bubagra se bwrwino basiwi o Mandai Bidhan Sabha kendro o lorai khai di hino hwnkhe chwng bwrwi rok lorai khalai manglak da? Chwng Andhra sono vote di glak diba? Chwng oro bwrwino kwplai khai hoi manglak diba? Aboni bagwino khajani ma phatwi takhuk bukhuk norok ano nasigwi vote ta ridi. Bubagrano nasigwi se vote ridi hinwi nai nong thani kobokmung narugo. Hambai, bara kok saliya, musuk nung siton, norok nasingma bo balokha, nakardi norok aswk khe ma nasingmani, tamni hinmale o nirbachon somoyo aro srapsa uro srapsa omo haino wngnai, tamo hwnkhe nasingwi no ma tongnai. Tai norokno aswk hor kai, hor kuthuk kai torinani muchungya. Norok jotono para amchai thangwi andro somari vote ridi hinwi kobok jabai di ani wngwi sanani muchungo. Hambai.